Haleluya, yawng ngwi pyaw ai chyeju manap rai nga u ga. Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun la na matu, kabaw hku na gaw, na buga hte na amyu na nta na pru nu ngu ai mungga ga baw hta e, rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Dai ni anhte na asak prat hkrun lam hta e, tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni, anhte hpe Karai Kasang gaw grai shagrau mayu ai. Gara matu shagrau mayu da ngu shaloi, chyeju daju tai shangun mayu Karai Kasang ni. Dai gaw anhte dai chyeju daju ngu ai shara de du na matu, na buga, na amyu, na nta kaw na pru ra ai. Yang gaw, na buga, na amyu, na nta kaw na pru ai ngu ai gaw, hpa baw hpe tsun ai rai ta? Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la ga, Chyum laika hpe hti mayu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 3 du hkra hpe hti na re. Shaloi Yehowa gaw Abraham hpe, na a buga hte, na a amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai, nang hpe ngai shaman ya na de ai rai nna, na amying hpe galu kaba shangun ya na we ai. Nang mung chyeju daju tai nga i. Nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai. Na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu la shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Dai ni ndai mungga hta yu shaloi, Karai Kasang gaw anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng mahkra hpe grai shaman ya mayu, chyeju grai jaw mayu, grai shagrau mayu ai. Gade ram du grai shagrau mayu ta ngu shaloi, anhte a marang hta masha amyu law law wa gumring gumrat ai chyeju hpe lu na matu, anhte hpe Karai Kasang gaw chyeju daju shatai mi. Dai chyeju daju tai lu na matu gaw, anhte buga dum nta kaw na pru ra sai. Dai gaw, dai ni mungga hta tsun ai, Yehowa Abraham hpe shaga shaloi gaw, hpa baw tsun ai ta nga shaloi, na a buga hte na a amyu, na nwa na nta na pru nhtawm, yang gaw, na a buga hte na a amyu, na a dum nta, hpa baw hpe tsun ai. Dai ni anhte gaw, gara buga na rai ta ngu shaloi, n hkru n kaja ai, myit masin myit masa rawng ai, Satan a buga na re. Dai Satan a buga kaw na anhte pru ra ai. Bai na, na a amyu, dai ni anhte gaw hpa baw amyu ta ngu shaloi, si ai amyu ni re. Yubak a shabrai si ai amyu ni anhte rai nga. Dai gaw, ndai si ai amyu kaw na mung anhte pru ra ai. Na a nwa nta na pru nhtawm, na a nwa na nta na pru nhtawm, anhte a kawa gaw kadai ta? Yubak kap ai ni a kawa gaw Satan re. Masu magaw ai ni a kawa gaw Satan re. N hkru n kaja ai a kawa gaw Satan re. Yang gaw, dai ni anhte a kawa gaw Satan rai nga ai. Dai rai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hta e na, chyeju daju tai nga na matu, masha law law gumring gumrat ai chyeju hkam la na matu, anhte pru ra ai. Anhte pru wa ra, gara kaw na ta ngu shaloi mi sha tsun sai, anhte gaw yubak hte seng ai ni re, mara hte seng ai ni, ndai kaw na pru ra, anhte gaw si chye amyu ni re, ndai kaw na anhte pru ra, anhte nwa ngu ai Satan a lata kaw na anhte lawt ai ni rai nga ai. Dai majaw anhte chyeju daju tai wa na matu gaw, anhte shawng nnan, tinang hkum tinang nan hkye hkrang la ai lam hpe lu la ra ai, ngu hpe, dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Hkye hkrang la ai chyeju hpe nang nan ngai nan lu la ra. Hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hkye hkrang la lu ai, nang ngai rai nga ai. Hkye hkrang la lu sai masha wa na asak hkrun lam gaw, dai Madu a hpang hkan ai rai nga. Dai Madu a hpang hkan ai wa na asak hkrun lam gaw, hpa baw tai wa na ta ngu shaloi, chyeju daju tai wa na re. Dai mungga hta tsun ai gaw, kaja wa nan anhte dai Satan a up hkang ai kata kaw na anhte lawt ai. Masha dingsa ngu ai anhte a buga dingsa, buga nta dingsa kaw na anhte kaja wa nan pru wa ai wa re ai teng jang, lawt ai wa re ai teng jang, dai wa na asak hkrun lam gaw, Karai Kasang gaw hpa baw chyeju jaw na ta nga shaloi, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa, Karai Kasang madun ai de nambat langai anhte hkawm ra sa ra ai. Abraham gaw sumla galaw ai, sumla nawku ai aru arat kaw na ni, Hkaran kaw nga ai aten hta. Rai timung, ndai kaw na pru wa ai, pru wa nna me e, Karai Kasang madun ai de sa ai. Chyum laika hta yu shaloi, Abraham gaw na gara de sa na re n chye ai, gara de sa na re n chye ai, rai timung, Karai Kasang a nsen hpe madat nna, Karai Kasang madun ai de sa ai, Karai Kasang a nsen hpe madat nna hkawm ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta e, kaja wa nan anhte gaw hkye hkrang la lu sai nga ai teng yang, mi sha tsun ai dum nta dingsa ngu ai, n hkru n kaja ai Satan a dip up da ai kata kaw na anhte kaja wa lawt sai ni re ai nga teng yang, anhte na asak hkrun lam na shawng nnan galaw ra ai gaw, nsen hpe madat na, kadai a nsen ta ngu shaloi, anhte a lam woi ai Madu, anhte a asak Madu, anhte hpe shalawt ya sai Yehowa Karai Kasang a nsen hpe madat nna, shi madun ai mung de sa na matu, Karai Kasang madun ai shara de anhte hkawm na matu, sa na matu re, ngu na tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw. Nambat langai hta, shi madun ai de anhte sa na, ngut ai shaloi, hpa mung bai rai na ta nga shaloi, nang hpe ngai shaman ya na de ai. Karai Kasang a ga hpe madat nna, kaja wa dai kaw tatut hkawm sa taw ai shaloi she, Karai Kasang a shaman ai lam hpe anhte hkam la lu na re. Dai ni anhte gaw shaman chyeju grai ra ai rai timung, Karai Kasang a nsen hpe n madat ai. Dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrun lam ndai hku rai nga, Karai Kasang a shaman ai lam hpe gaw anhte grai ra ai rai timung, Karai Kasang a nsen hpe anhte n madat ai. N madat. Dai re ai majaw gaw, hpa mung byin ai ta ngu shaloi, anhte na asak hkrun lam ni chyeju hkrun lam de n du praw ai. Dai majaw, kaja wa madat mara na hkan nang hkan sa ai shaloi, nang hpe ngai shaman ya na de ai. Shaman ya na re, Karai Kasang shaman ya na, na a amying hpe galu kaba shangun na. Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw ai hta, na a amying hpe galu kaba shangun na, amying hpe, anhte a asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw shagrau na re, galu kaba shangun na, ndai ningkam hpe du wa na matu, nambat langai shawng nnan galaw ra ai gaw, anhte pru wa ra ai. Mi na anhte a buga dingsa, dum nta dingsa, amyu dingsa kaw na anhte pru wa ai. Dai ni gaw Madu Yesu Hkristu a marang hta, dai ni anhte gaw hkrung ai, asak hkrung ai amyu ni tai wa ra. Dai Madu ngu ai Karai Kasang a hpang hkan ai ni anhte rai ra ai, ngu hpe, dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte chyeju grai ra ai, kaja wa chyeju lu na matu, nang ngai galaw ra ai lam gaw ndai ni re. Dai majaw, Karai Kasang gaw shaman ya na, na a amying hpe galu kaba shangun na re. Karai Kasang gaw anhte hpe galu kaba shangun na, nang mung chyeju daju tai nga i, chyeju daju tai ai. Chyeju daju tai ai ngu kaw nna gaw, nang gaw chyeju hte seng ai hpa nan n ra sai ga re. Amen. Chyeju hte seng ai hpa nan n ra sai. Nang kaw na she masha ni gaw bai hkam la na matu re. Abraham hpe Karai Kasang shaga ai, kaja wa shi man, Karai Kasang a nsen hpe madat nna, Karai Kasang a myit ra ai lam de, Karai Kasang madun ai de shi hkawm ai sa ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw shi hpe mu lu ai lam hta shaman chyeju jaw ai zawn, n mu lu ai lam hta mung Karai Kasang shagrau tsaw ai. Shi a amying hpe galu kaba shangun ai. Shi gaw chyeju daju tai ai. Shi a marang hta masha amyu law law chyeju hkam na, dai ni anhte du hkra, shi a marang hta, shi a chyeju aru arat rai nga ai, hkye hkrang la ai ngu ai chyeju hpe dai ni anhte hkam la lu ai. Ndai gaw hpa majaw ta ngu shaloi, Abraham gaw Karai Kasang a nsen hpe madat nna, shi a buga dingsa, dum nta dingsa kaw na pru wa ai a marang hta, Karai Kasang a nsen hpe madat nna hkawm sa wa ai marang hta, chyeju daju tai nga ai. Dai majaw, Abraham na asak hkrun lam hta, chyeju hte seng ai lam shi gaw hpa n ra, hpa n ra. Shi gaw kaning re shara kaw du mat timung, chyeju byin taw ai. Dai majaw, Lot hte Abraham shan kawng shara garan la ai shaloi, Lot gaw na grai sit lali tsawm ai udat shara ni hte, sit lali tsawm ai pyaw ai shara ni hpe shi lata la ai. Abraham hpe chyawm me gun hkraw ai shara ni hpe sha ngam da ya ai. Rai timung, shinggyim lamu kaw na hkun hkraw taw nga ai rai timung, shi nan nan chyeju daju rai taw ai shaloi, shi du ai shara nan shaman chyeju byin ai. Amen. Dai ningkam de du wa na matu gaw, Abraham gaw hpa baw shawng galaw ai ta ngu shaloi, shi a buga hte shi a amyu, ndai kaw na shi pru wa ai. Shi kawa a nta ngu ai kaw na pru wa ai. Dai ni anhte mung, anhte a asak hkrun lam dingsa, buga dingsa, n hkru n kaja ai lam, masu magaw matsat shabat awu asin re ai shara kaw na, Satan a up hkang ai kata kaw na, hkalem hkalau ai kata kaw na, dai ni anhte pru wa ra sai. Pru wa nna, Karai Kasang a nsen de madat let, Karai Kasang madun ai de anhte gwi gwi hkawm na matu re. Karai Kasang madun ai shara de gwi gwi hkawm ai ni hpe, Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw ai. Shaman chyeju jaw ai, mu lu ai lam hpe mung shaman chyeju hpring tsup hpa jaw. Na amying hpe galu kaba shangun na ngu gaw, n mu lu ai lam hta, wenyi lam hta mung Karai Kasang galu kaba shangun ai. Dai zawn, shi a chyeju hkam la lu ai Abraham gaw chyeju daju tai wa ai. Dai zawn jang, dai ni Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu ai anhte hpe mung, Karai Kasang gaw chyeju daju tai na ahkaw ahkang jaw ai re. Chyeju daju tai na, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai. Nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya. Dai ngu majaw gaw, chyeju daju tai ai, ngu ai shaloi, dai ni anhte a marang hta masha law law gaw, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu mat ai hpe tsun ai. Dai majaw, matu na hpa baw tsun ai ta nga shaloi, na a marang e, ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu shajang na marin dai, ngu nna shaga wu ai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang hkye la ai lam gaw, anhte hpe shaga la ai lam gaw, anhte a marang hta e, anhte a marang hta, ga ntsa ting na masha amyu shagu gumring gumrat lu shajang u ga matu re. Gumring gumrat ai chyeju hkam la na matu re. Dai ni ndai gumring gumrat ai chyeju gaw hpa baw ta? Ja sutgan hpe sha tsun ai n re ai. Nambat langai, anhte a wenyi gumring gumrat ai chyeju hkam la na, anhte a marang hta masha law law gaw wenyi lawt lu na matu, Karai Kasang hpe mu na, Karai Kasang hpe chye na, asak hkrung ai Karai Kasang hte rau hkrum tsup wa lu na gaw, anhte na matu Karai Kasang lajang ai gumring gumrat ai chyeju re. Ndai chyeju daju dai ni nang hte ngai hpe tai shangun. Nang hpe mu ai ni, ngai hpe mu ai ni, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la nna, galai shai wa na matu rai nga ai. Dai re majaw gaw, tsawra ai Hkristu a hpunau ni, dai ni anhte lai wa sai aten na, arawn alai dingsa, akyang lailen dingsa, asak hkrun lam dingsa ngu ai, buga dingsa, dum nta dingsa kaw na, anhte pru wa ai ni anhte rai ga, yawng a chyeju daju tai ai ni anhte rai nga ga, ngu na Karai Kasang a mungga kadun ni hte yawng mahkra hpe n-gun jaw ai, yawng a ntsa Karai Kasang gaw matut na shaman ai chyeju jaw nga u ga law, yawng hpe dai chyeju kaba sai.